Таатта улууһун Даайа-Амматын нэһилиэгэр айан суола быһынна. Маннык хартыына бу сиргэ сыллата хатыланар. Быйыл ыам ыйын алтыс күнүттэн сырыы эмиэ тохтоото. 260 нэһилиэнньэлээх кыра нэһилиэнньэлээх пууҥҥа аһынан-үөлүнэн хааччыйар элбэх маҕаһыын да суох, онон олохтоох дьон үгүс уустугу көрсөр. Билиҥҥи балаһыанньаны Даайа-Амма нэһилиэгин баһылыга Петр Петров бу курдук билиһиннэрэр. Оттон былырыын оҥоһуллубут дамба наасыппыт үрдүнэн охсон ол суол тугун турба кытыытынан охсон алдьатан истэр. Онон билигин биир кытаахтарынан сохсолоон нэһииччэ туораан кэллибит. Манна Тааттаҕа. Уонна Хаастаах үбү бэһис километрга Хаастаах диэн сиргэ былырыын алдьаппыт икки муоста алдьаммыт сиригэр муоста тутуллуохтааҕын быйыл сыбаайаларын үспүйдээн түһэрдилэр. Оннуттан муостата кэлэн моноспейдаан кыайан барбакка тутуллубата. Ол сиринэн эмиэ аннынан тоҕохсон биирин удьардьатан бүтэн эрэр. Онон билигин сайын устата сылдьарытан суолбут уже устугурда уже суох буолла диэххэ сөп.